hloh kơ abih bang yang. Pô ƀing ta đaŏ. Kơkuh kơ ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Ơi Misen hăng sang anŏ ñu hmâo pơgop hrŏm hơbĭt phung sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ pơpha boh pơhiăp čem rong kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang dŏ amăng sang Ơi Adai prŏng. Wơ̆t kơ tha sang yang klâo boh plei, plei Breng 1, Breng 2, Breng 3 ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ tơpul djru bruă hlăk ai, čơđai hlăk krah. Wơ̆t kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing ta hmâo tơlơi lir hrŏm hơbĭt mơguah anai, kiăng kơ nao ƀơi anăp Yang ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta kơkuh pơpŭ laih anŭn bơni hơơč. Mông anai ƀing ta mŭt nao hơdră, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt hră Adoh mrô 13, ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng abih bang, laih anŭn ta mơ̆ng bruă bĕ ta adoh jơlan 3, jơlan 4. ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta klă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta răk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng, iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Haleluya. Ơi Adai Pô phŭn tơlơi khăp. Gơmơi bơni kơ Ih hmâo pha brơi tơlơi khăp Ih prŏng prin kơ abih bang mơnuih tơnah. Ih pha brơi angin rĭm čô gơmơi suă pran. Ƀu huăč prăk kăk ôh, Ih pha đôč đač. Ih pha brơi ia hơjan nanao rĭm thŭn, brơi rơ̆k mơta ia jơngeh. Gơmơi ƀu hmâo blơi ôh, ƀu hmâo huăč ôh, Ih pha đôč đač. Laih anŭn Ih pha brơi yang hrơi čơrang bơngač, pơđao, Ih pha đôč đač đôč. Ƀu hmâo huăč prăk kăk ôh. Laih anŭn Ih pha brơi abih bang mơnơ̆ng hơdip amăng rŏng tơnah anai. Rơ̆ng, ruăč, čim, brĭm, hlô mơnơ̆ng, mơnuih mơnam. Ih pha brơi hơdip nanao rĭm hrơi. Bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo pha brơi mơ̆n tơlơi hơdip gah bơngăt ƀing gơmơi. Ih brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah anai. Djai pơala brơi kơ abih bang ană mơnuih. Jing mơnơ̆ng ngă yang song mă pơklaih abih bang mơnuih. Bơni kơ Ih ƀu thâo blang ôh. Laih anŭn Ih hmâo pha brơi Yang Hiam Ih trŭn rai dŏ hrŏm ƀing gơmơi. Git gai wai lăng pha brơi tơlơi mơyun hiam dŏ hrŏm hlơi pô đaŏ Ih. Ơ Khua Yang ah, bơni kơ Ih hmâo khăp gơmơi prŏng mă. Ră anai gơmơi lăng amăng adai, gơmơi lăng tơnah ƀu hmâo tah yang lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi gưt. Yang gơmơi đaŏ, yang hơdip. Yang hmâo mơta thâo ƀuh, yang amăng tơngia hmâo hmư̆, yang amăng bah thâo pơhiăp, yang hmâo tai pran thâo khăp, thâo pap. Samơ̆ tơlơi yang pơkŏn lŏn tơnah anai, ñu ngă rup trah hăng kyâo, hăng mah, hăng prăk, hăng samăng, hăng boh pơtâo, hmâo amăng bah ƀu thâo pơhiăp. Hmâo amăng tơngia ƀu thâo hmư̆, hmâo mơta ƀu thâo ƀuh, hmâo akŏ glô ƀu thâo pơmĭn, hmâo tơngan ƀu thâo mă, hmâo tơkai ƀu thâo rơbat ôh. Yang amăng lŏn tơnah anai, yang pô mơta, yang tơngil, samơ̆ yang gơmơi đaŏ, yang hơdip nanao. Ơ Ơi Adai, Ih hmâo pha brơi tơlơi hơdip nanao kơ abih bang hlơi pô đaŏ Ih. Gơmơi lăp ñu nao pơ tơlơi tơpah, nao pơ war apui, nao tơlơi phat kơđi. Samơ̆ Ih khăp, Ih pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat, pơklaih mơ̆ng lŏn tơlơi soh. Bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Bơni Ih, Khua Yang. Ƀu thâo blang ôh tơlơi bơni kơ Ih. Ră anai Ih hmâo pha brơi kơ lŏn čar Việt Nam. Đưm đih, gơñu ƀu hmâo đaŏ kơ yang hlơi ôh. Ñu laĭ amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo yang ôh, kơnơ̆ng kơ ƀing rơgơi khoa học đôč. Samơ̆ Ih hmâo pơdah brơi tơlơi dưi mơyang Ih. Ih pơplih brơi kơnuk kơna anai tŭ ư brơi tơlơi đaŏ. Hling hlang biă mă. Ană mơnuih ƀu dưi plih ôh, samơ̆ yang tơlơi dưi Ih ngă brơi kơnuk kơna sat ƀai. Ƀu hmâo yang, samơ̆ ñu hmâo tơlơi tŭ ư kơ yang. Yua ñu sĕp laih, abih bang ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ, hơdip tui hăng yang sô hơđăp. Klĕ dŏp răm rai, gơñu ƀu dưi khă kơ̆ng, ƀu dưi wai ôh. Samơ̆ ơ Ama bơni kơ Ih, tơ̆ng krah ƀing đaŏ tơlơi pơhrăm Tin Lành, dưi pơplih pran jua lu mơnuih, tui anai kơnuk kơna kơsem ĕp, ñu ƀuh tơlơi đaŏ anai jing yang sĭt. Anŭn ñu hmâo tŭ ư pơpŭ, brơi tơlơi rơngai kơ tơlơi gơmơi đaŏ gơmơi Ih. Haleluya, tơlơi khăp Ih pap prŏng tơngan. Ră anai Ama, amăng anih gơmơi anai hmâo sang jơnum. Lu boh anih hmâo sang jơnum kơkuh pơpŭ. Yua gơmơi kơkuh pơpŭ gưt kơ khua wai lăng tơnah hiam sat mơ̆ng Ih soh sat brơi rai. Kiăng git gai wai lăng ƀuah pơkra kơ ƀing ngă soh, tuh mơñum hiam ƀing ngă hiam. Bơni Ih Khua Yang, kơnuk kơna ăt bơni mơ̆n ƀing gơmơi hmâo pha brơi pơtô brơi ană plơi pla dưi pơplih kơ phrâo. Gơñu hmâo tơlơi mơak, gơñu sem ĕp ƀing gơmơi jing tơlơi bơngač lŏn tơnah. Hơyơ̆ bơni Ih Khua Yang. Ƀơi hrơi mơguah anai abih bang ană bă Ih tar ƀar lŏn tơnah, lui bruă pơ̆k sang, lui đang hma, lui jĕ bruă, lui hĭ công ty gơñu, pơƀut rai pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ Ih. Ơ Ama, rơkâo Ih pap brơi kơ dua rơkâo đa, rĭm čô gơmơi kơ ngă hiam djơ̆ mơ̆n Ih. Kơnang Ih pha brơi tơlơi dưi mơyang hiam hiam Ih kơ pô git gai wai lăng. Laih anŭn tơlơi lir pơgop abih bang gơmơi đaŏ Ih, hmâo pul kơdŏh, hmâo ƀing gong bruă, hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn. Kơnang hiam hiam Ih ngă khua git gai wai lăng pran jua rĭm čô gơmơi. Hăng anăn Yang Yêsu Krist, gơmơi rơkâo Ih puh đuaĭ yang sat Satan dŏ amăng pran jua tơlơi pơmĭn rĭm čô ƀing gơmơi. Kiăng mông anai gơmơi hmâo Ih hăng gơmơi đôč, ƀu hmâo yang mơkŏn tah rai pơsua pơmĕ. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pơhlao tơlơi ruă duăm rĭm čô. Rơkâo hiam hiam Ih pô puh yang sat Satan lĕ rĭm čô gơmơi ƀu hmâo hlơi pô gliu, rơgah rơgĕñ, hơap, laih anŭn ngă brơi gơmơi kơtrŏ tơlơi pơmĭn pran jua ôh. Ơ Ama, rơkâo Ih pô wai lăng mơ̆n dram gơnam amăng sang anŏ. Yua kơ rĭm čô ƀing đaŏ rai pơjơnum kơkuh pơpŭ amăng sang anŏ ƀu hmâo pô wai lăng tah. Samơ̆ Ih pô brơi hiam hiam Ih, ling jang Ih pơgang brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni Ih Khua Yang, čơdơ̆ng nao čơkŭm pŭ anai jao abih bang tơlơi iâu laĭ amăng anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ abih bang dŏ be̱r. Mông anai rơkâo kơ tơpul čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mrô 216. Hră sô ƀing ta, hră adoh prŏng. Giŏng kơ čơđai anet adoh, čơđai prŏng tŏ tui. Tŏ tui dơ̆ng rơkâo kơ tơpul čơđai prŏng hmâo tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai amăng mrô 146 hră triu anet. Akŏ Khua Yang khăp khul triu. Mông anai phung sang Ơi Adai ƀing ta đŏk pơplih nao rai hră adoh phrâo, hră adoh prŏng ƀing ta. Ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô 79. Akŏ ñu rơbat tui bĕ Yang Bơngăt Hiam. Mrô 79. Kâo ră glaĭ dŏ sa wơ̆t dơ̆ng ƀing ta pŏk mrô 79. Ta đŏk pơplih nao rai. Kâo đŏk hlâo, phung sang Ơi Adai ƀing ta đŏk tơdơi. Ơ adơi ayŏng, Ơi Adai iâu ƀing gih, kiăng brơi ƀing gih tơlơi rơngai. Samơ̆ anăm yua ôh tơlơi rơngai anŭn kar hăng sa tơlơi dưi kiăng hơdip tui hăng asar mơnuih. Samơ̆ tơdah Yang Bơngăt dưi ba ƀing gih, ƀing gih ƀu dŏ gah yŭ tơlơi juăt ôh. Tơlơi kơkuh kơ rup, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă ayăt hăng arăng, tơlơi pơrơdjơ̆, tơlơi nač, tơlơi hil, tơlơi pơklah gơ̆p, tơlơi pơpha phung. Samơ̆ boh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam jing tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi rơmač, tơlơi ngă hiam hăng arăng, tơlơi tong ten. Hlơi pô lŏm kơ Krist Yêsu, ñu anŭn pơ̆ng pơdjai asar ñu hrŏm hơbĭt hăng tơlơi amoaih, laih anŭn tơlơi hưp ham ñu ƀơi kyâo bơrkal. Tui anŭn, ơ adơi ayŏng ah, ƀing ta ƀu hmâo đom hơnưh kơ kơnuih asar anai ôh, kiăng kơ dŏ hơdip tui hluai hăng ñu amoaih dơ̆ng. Yua kơ abih ƀing hlơi tŭ jum Yang Bơngăt Ơi Adai dưi ba, gơñu anŭn jing ƀing ană Ơi Adai. Anăm jao sa črăn amăng drơi jăn gih kơ tơlơi soh ôh, kiăng jing hĭ sa gơnam yua soh sat. Samơ̆ jao bĕ drơi jăn gih kơ Ơi Adai, jing kar hăng mơnuih phrâo hơdip glaĭ mơ̆ng djai, laih anŭn abih črăn amăng drơi jăn gih jing hĭ kar hăng gơnam yua kơ bruă tơpă hiam. Ta bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui hơdră, rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh mrô 78. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng tơpul adoh hlăk ai hlăk krah. Pơyơr đĭ tơlơi adoh, mrô adoh, mrô 78. Mông anai ƀing ta nao hơdră iâu laĭ pơala. Ƀing ta iâu laĭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta, ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai, plơi Breng ƀing ta, kơiăng ñu djru bruă amăng sang Ơi Adai. Laih anŭn ƀing ta iâu laĭ mơ̆n kơ bruă blan 6 anai, ñu hmâo lu bruă, lơ 24 hmâo tơlơi jơnum pơlar tơlơi phrâo hiam, tơlơi hrăm. Laih anŭn lơ 26 truh pơ lơ 28, hmâo tơlơi pơhrăm ƀing ană bă ană čô ƀing ta, hrăm boh hiăp Hê. Tui anŭn yơh. Laih anŭn iâu laĭ mơ̆n kơ ƀing đaŏ ƀing ta hmâo čih đĭ hră, kiăng kơ iâu laĭ brơi, yua kơ hmâo tơlơi ruă, hmâo tơlơi kruh amăng sang anŏ ñu. Mông anai ƀing ta sa ai hơbĭt rơkâo kơ pô čih hră, ơi Mơčun đĭ pơ anai iâu laĭ tŭm bruă anŭn. Ơ Ama Khua Yang Ơi Adai, kơkuh hăng pŭ bơni kơ Ih jing Ơi Adai Yang mơsêh, Yang kơtang hloh abih bang yang, pơtao prŏng hloh abih bang pơtao. Ih jing Ơi Adai Yang năng lăp ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi kơkuh hăng pơpŭ Khua Yang. Gơmơi bơni Ih Khua Yang, yua kơ gơmơi jing ană bă Ih. Găn mơ̆ng Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist, Ih hmâo brơi trŭn. Gơmơi đaŏ kơ Ană Ih anŭn, gơmơi hmâo tơlơi hơdip. Gơmơi đaŏ Ană Ih anŭn, gơmơi hmâo tơlơi pơklaih. Khua Yang ơi, mơguah anai jing mơguah hrơi hiam klă, răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, abih bang ană bă Ih tar ƀar lŏn tơnah. Leng kơ nao ƀơi anăp Ih hăng kơkuh, laih anŭn pơpŭ kơ Ih Khua Yang. Mơnit mông anai Khua Yang kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, ƀơi anăp phung sang Ơi Adai. Iâu laĭ pơala brơi, tui hăng ƀing ană bă Ih hmâo čih mơit đĭ hră, kiăng kơ tơlơi iâu laĭ djru ƀing gơñu. Khua Yang, yua kơ gơmơi hơdip tơnah anai, jing gơmơi hơdip bưp găn tơlơi gleh, tơlơi tơnap, tơlơi hơning, tơlơi rơngot, tơlơi ruă nuă, ruă duăm biă mă ñu Khua Yang. Rơkâo Ih tơlơi djru kơ Wahid hmâo tơlơi ruă kơtang, Khua Yang, ƀu ngih ngơ̆m, ƀu hmâo tơlơi čang rơmang, kơnang kơ Ih pô juh lum, kiăng kơ ñu hmâo tơlơi đaŏ, ngă kơjăp anăn Ih Khua Yang. Yua kơ ding kơna Ih Pôl hmâo čih laih amăng tum hră tơlơi pơhiăp. Ơ Khua Yang, tơlơi djai hiam hloh kơ tơlơi hơdip tơnah anai Khua Yang. Tơlơi djru mơ̆n Khua Yang, amĭ Bơk ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n, yă Hlôi ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n Khua Yang. Gơmơi kơnơ̆ng kơ kwưh rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih, jing Ơi Adai Yang juh lum. Khua Yang djru kơ ñu, tơlơi ruă ñu, kơnang kơ Ih pô pơsuaih pơhlao brơi tui hăng tơlơi khăp Ih Khua Yang. Yua kơ tơdang Ih trŭn lŏn tơnah anai dih Khua Yang, ƀu hmâo ôh sa mơta tơlơi ruă nuă ruă duăm Ih ƀu dưi pơsuaih pơhlao Khua Yang. Abih bang Ih dưi ngă sosel. Ơ Ama Khua Yang, rơkâo Ih nao čuă ngui juh lum hăng pơsuaih pơhlao brơi tui hăng tơlơi khăp pap Ih Ama. Rơkâo Ih tơlơi djru mơ̆n sa čô ană mơ̆n ƀing gơmơi. Hơpren hmâo pơđah đĭ. Rơkâo iâu laĭ đĭ kơ Ih čang Ih pap brơi ñu. Ơ Khua Yang, tơdang tơlơi plư truh kơ ñu. Wơ̆t dah ka truh djuh tơl ôh, samơ̆ tơlơi ñu pơđah đĭ anŭn ñu ƀu mơak pran jua. Yua kơ ñu hmâo pơrơđah hrup mơ̆ lĕ hơon ƀon hăng sa čô đah rơkơi pơkŏn. Wơ̆t dah ka truh ôh tơlơi djuh, ia truh djuh tơl. Rơkâo Ih djru ană mơ̆n ƀing gơmơi, ƀu djơ̆ ha čô ñu ôh, hơjăn ñu ôh, laih lu kơ ƀing hlăk krah hlăk ai. Čơdơ̆ng bưp găn kơ tơlơi plư truh. Ơ Khua Yang, hlâo kơ tơ̆ng pơjing sang anŏ yang sat ñu plư plač. Khua Yang kiăng gơmơi lăng tui hrup hăng Yôsep anai dih, tơlơi plư truh ñu, ñu dưi, ñu hơi lĕ ôh. Khua Yang, kơnang Ih pơlăng pơgang djru. Hơpren wơ̆t kơ lu ƀing hlăk krah hlăk ai pơkŏn dơ̆ng kiăng kơ ñu răng kơčăng tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, Khua Yang, tơlơi plư truh, Khua Yang Ama. Ơ Adai Ama Khua Yang, rơkâo Ih pô djru mơ̆n bruă tơkrah sang Adai Breng gơmơi, Ih djru ding kơna Ih, ơi Misen, yă Bơrkai mơ̆n thŭn tơha rơma. Rơkâo Ih dŏ hrŏm pha pran tang tơlơi suaih pral, tơlơi dưi sem yang dŏ hrŏm. Laih anŭn djru kơ ñu, ơ Khua Yang, hmâo git gai, hmâo wai lăng. Ană bă Ih tơkrah sang Adai Breng gơmơi, hmâo dôm thŭn čang rơmang tŏ tui, hmâo pran jua suaih pral, tăt čông kring ba tơkrah sang Adai Breng gơmơi, lu hloh dơ̆ng Khua Yang. Djru mơ̆n dua čô djru bruă ñu, hrup ding kơna Ama Pon, ding kơna Ama Lơbơ, tơkrah sang anŏ ñu rơka mơ̆n. Laih lu ƀing ding kơna Ih, Khua Yang, tơkrah ƀă Ơi Adai ƀing gơmơi, tơkrah huyện Ia Grai ƀing gơmơi, kơnang Ih dŏ hơbĭt laih djru đa wai lăng sang Adai taih jĕ, kơnang Ih, ơ Khua Yang, dŏ hrŏm laih djru kar kaĭ mơ̆n Ama. Rơkâo Ih djru mơ̆n Khua Yang, amăng blan 6 anai hmâo lu tơlơi jơnum amăng sang Adai prŏng ƀing gơmơi. Rơkâo Ih tơlơi djru lơ 24 hmâo tơlơi pơjơnum prŏng, tơlơi hrăm, pơhaih tơlơi pơthâo hiam Ih, arăng ruah anih tơkrah sang Adai Breng gơmơi. Kơnang Ih dŏ hrŏm djru ding kơna Ih pơtô, djru abih bang ƀing ană bă Ih, ƀing ding kơna Ih rai hrăm. Ơ Khua Yang, ăt djru mơ̆n kơ ƀing ayŏng adơi plei Breng ƀing gơmơi djru bruă ană tơsơi wai se Khua Yang. Rơkâo Ih Khua Yang djru mơ̆n lơ 26 truh lơ 28 hmâo tơlơi hrăm tơkrah ƀing nĕ neh, ƀing nĕ neh, nĕ mon, nĕ čô ƀing gơmơi, ƀing hlăk, ƀing čơđai. Ơ Khua Yang, djru kơ nai ƀing gơñu, kiăng kơ pơtô amăng klâo hrơi anŭn. Djru mơ̆n abih bang ƀing čơđai, kiăng kơ amĭ ama ñu ba rai. Laih djru mơ̆n tơkrah ƀing amĭ ama thâo hluh kơ bruă ană bă, ană čô, hrăm boh pơhiăp Ih jing hrăm boh yom. Amăng anŭn kiăng kơ djru pơgop hrŏm hơbĭt hăng jên kăk prăk su. Kiăng Ih mă bruă pran jua ƀing amĭ ama ơi yă thâo hluh kơ bruă anŭn, thâo pha djru hrŏm hơbĭt amăng klâo hrơi hrăm anŭn Khua Yang. Čang Ih brơi tơlơi rơnŭk rơnua Khua Yang. Mông anai kâo jao dôm tơlơi kâo kwưh rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih, wơ̆t dah ƀu klă tŭm ôh, samơ̆ Ih thâo abih bang Ơi Adai. Ih dŏ hrŏm hăng sang Adai Breng ƀing gơmơi. Ding kơna, laih anŭn dŏ hrŏm hăng sang Adai tar ƀar lŏn tơnah. Abih bang ƀing ding kơna Ih, laih anŭn abih bang phung ƀing djru đaŏ Ih. Wai lăng pơgang djru ƀing gơmơi, hơdip rơnŭk hnal tuč anai, lu mơta tơlơi truh, ƀing ƀuh lu mơta tơlơi ƀu kơnăl. Kiăng ƀing gơmơi dŏ jĕ giăm Ih, kiăng ƀing gơmơi khăp kơ Ih, ơ Khua Yang. Kâo bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai, ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta hmâo, yua kơ Ơi Adai ñu pha brơi ƀing ta sa rơkơm hăng tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi ƀing ta abih bang mă bruă. Mông anai rơkâo kơ pă čô ayŏng amai adơi, Yă Yuên, Amĭ Đan, Ama Bưk, Ama Lơ̆ng, mă tơlơi pơyơr. Phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta pŏk hrŏm hơbĭt hră adoh mrô 228. Ƀing ta sa ai hơbĭt hăng Ơi Adai đĭ gah anăp anai, iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai glông. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni kơ Ih, prŏng prin biă mă. Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp Ih, ană mơnuih gơmơi ƀu dưi hmâo ôh Ama ơi. Gơmơi bơni kơ tơlơi pap drap Ih. Hmâo pha brơi kơ gơmơi yak rơbat amăng năm hrơi rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ih mơ̆n dưi pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn, dưi dŏ ƀơi plă tơkai hiam klă Ih, ƀơi mơguah anai Ama. Gơmơi bơni kơ tơlơi pap Ih mơ̆n dưi pha brơi kơ gơmơi angin suaih pral, hơjan lê̆ rah, laih tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi gơmơi pơhyu, laih anŭn dưi ba brơi kơ gơmơi tơlơi hơdip rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ih mơ̆n ơ Khua Yang dưi djru gơmơi ƀơi mơguah anai. Dơ̆ng mơ̆ng gơmơi mŭt nao hơdră, gơmơi pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Pơyơr đĭ kơ tơlơi iâu laĭ pơala, kơ tơlơi truh tơl, tơlơi ruă duăm. Bơni kơ Ih dưi dŏ hơbĭt gơmơi. Ƀơi mông anai ơ Khua Yang, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih, pơala kơ sang Ơi Adai Ih. Blung hlâo hloh Ih pap brơi tơlơi hơdip, tơlơi pơmĭn, bruă ngă amăng kâo. Rơkâo tơlơi pap Ih pap brơi. Ƀu djai čor ôh amăng tơlơi soh, pơruă kơ anăn Ih. Ơ Ama, Ih djru gơmơi, pap brơi gơmơi. Mông anai ơ Khua Yang, gơmơi ƀuh glaĭ ană bă Ih amăng sa hrơi kơm anai, ñu thâo tơlơi hơdip Ih pô pha brơi kơ ñu, tơlơi wih wăng, tơlơi mă bruă, arăng čang gơ̆p, laih anŭn gơnam hơget Ih hmâo pha brơi kơ ñu, ñu čoh brơi laih ƀơi kơthŭng anŭn. Ơ Ama, đơđa sa črăn amăng pluh, đơđa čă tui hơget mơnơ̆ng Ih hmâo pha brơi kơ ñu. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam, tơlơi pap drap Ih, hơơč mơyun kơ tơlơi gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih, dôm bruă hơget gơmơi ngă, kiăng ƀing gơmơi thâo bơni kơ Ih lu hloh. Yua tơlơi pơhiăp Ih pơhiăp nanao hăng ană mơnuih gơmơi. Kiăng rĭm čô gơmơi thâo pơkom bĕ dram gơnam amăng adai. Ƀơi anŭn ƀu hmâo bring ƀơ̆ng mua reh, kŏn hmâo lơi mơnuih klĕ mă tơlơi sem. Ơ Khua Yang, Ih laĭ laih mơ̆n, pơpă dram gơnam ƀing gơmơi dŏ, pran jua ƀing gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pŏk brơi tơlơi pơmĭn, pran jua, tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô, kiăng ƀing gơmơi thâo pơyơr đĭ kơ gơnam anai kơ Ih. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih djru mơ̆n tơpul tha sang yang, yua gơnam anai čang djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng kơ gơmơi mơ̆n. Gơmơi pơyơr gơnam pran jua, kiăng djru bruă amăng sang Adai Ih, kiăng đĭ tui, prŏng tui, kơjăp tui amăng tơlơi dŏ jĕ giăm Ih. Rơkâo Ih hơơč mơyun brơi kơ abih bang bruă hơget gơmơi rơbat, kiăng ñu djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng, Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih mông anai, gơmơi pơgop hơbĭt, gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai rơkâo kơ tơpul tha ral kiăng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mrô 178, akŏ hăng tơlơi khăp prŏng ñu sem kâo. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng tơpul tha ral, adoh mrô 178. Mông anai jing mông yom kiăng ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, pơtô pơhrăm kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta, kiăng kơ čem rong ƀing ta. Găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai, či pơpha brơi phung sang Ơi Adai ƀing ta boh pơhiăp Ơi Adai. Hăng tơlơi pŭ rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk ƀing ta amăng hră pơhiăp Ơi Adai amăng Galati črăn 5, lăn 16 truh pơ 26. Galati črăn 5, lăn 16 truh pơ 25. Bruă asar đeh, bruă Yang Bơngăt Hiam. Kâo laĭ hơdip tui Yang Bơngăt Hiam bĕ. Laih anŭn anăm ƀing gih ngă pơhrăp kơ khul tơlơi asar đeh kiăng ôh. Yua kơ asar đeh kiăng phara hăng Yang Bơngăt Hiam kiăng. Laih anŭn tơlơi Yang Bơngăt Hiam kiăng phara hăng tơlơi asar đeh kiăng. Yua kơ dua gah pơkơdơ̆ng nao rai kar hăng anŭn. Anŭn yơh ƀing gih ƀu dưi ngă tui tơlơi ƀing gih kiăng ôh. Samơ̆ tơdah Yang Bơngăt Hiam dui ba ƀing gih, ƀing gih ƀu dŏ gah yŭ kơ tơlơi juăt ôh. Anai yơh bruă asar đeh jing klă rơđah biă mă. Anŭn jing tơlơi rih răm, tơlơi ƀak drak, tơlơi hrah hrŏng, tơlơi kơkuh kơ rup trah, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi iăt roh, tơlơi pơdjơ̆ pơsao, tơlơi năt muañ, tơlơi hil krĕñ, tơlơi ĕt klih, tơlơi ƀu tŭ tơdruă, tơlơi kah pha phung, tơlơi gar muañ, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, laih anŭn abih bang tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn. Kâo ƀuah pơthâo ƀing gih brơi răng kar hăng kâo hmâo ƀuah pơthâo hlâo laih. Ƀing hlơi ngă khul bruă kar hăng anŭn ƀu dưi tŭ, ƀu dưi mă tŭ dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Samơ̆ boh mơ̆ng Yang Hiam jing tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi klă jrưng, tơlơi hiam klă, tơlơi tong ten, tơlơi dru un, tơlơi djơ̆ nơ̆ng. Ƀu hmâo ôh tơlơi juăt khă khul tơlơi kar hăng anŭn. Ƀing hlơi lŏm gah Krist hmâo pơ̆ng hĭ laih asar đeh ñu hrŏm hơbĭt hăng tơlơi amoaih kiăng laih anŭn tơlơi hưp ham ñu ƀơi kơyâo bơrkal. Tơdah ƀing ta kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam kiăng kơ hơdip, brơi ƀing ta ăt rơbat tui hăng Yang Bơngăt Hiam mơ̆n. Anăm ƀing ta duah tơlơi hing ang amuñ rơngiă, pơčôih, laih anŭn tơlơi pơhil tơnap tơdruă ôh. Ƀing ta răk hrŏm hơbĭt črăn phŭn. Tơblah ƀing ta đŏk hơbĭt. Sa, dua. Kâo laĭ hơdip tui Yang Hiam bĕ, laih anŭn anăm ƀing gih ngă pơhrăp kơ tơlơi asar đeh kiăng ôh. Sa wơ̆t dơ̆ng. Kâo laĭ hơdip tui hăng Yang Bơngăt Hiam bĕ, laih anŭn anăm ƀing gih ngă pơhrăp kơ khul tơlơi asar đeh kiăng ôh. Galati črăn 5 lăn 16, ta pơmĭn laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama ană hiam. Gơmơi bơni kơ Ih, hmâo khăp gơmơi, hmâo pap gơmơi, ruah ƀing gơmơi, pơklaih ƀing gơmơi, pơrơngai gơmơi mơ̆ng yang sat. Ih pơjing ƀing gơmơi jing ană plei Ih, laih anŭn Ih hmâo rŏp dưh mơguah anai, abih bang ƀing ană bă Ih, rai ƀut anih jơnum anai, kiăng jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni, laih anŭn či hmư̆ pơhiăp. Ră anai gơmơi kiăng hmư̆ pơhiăp Ih, ơ Ama Ih pap duat kâo, laih rĭm čô gơmơi mơ̆n. Kơnang kơ Yang Hiam Ih pô črâo brơi, pơtô brơi, pơhrăm brơi kơ gơmơi bĕ. Kâo hăng rĭm čô ƀing gơmơi kiăng dŏ hmư̆, kiăng ngă tui thâo hluh pơhiăp Ih. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo, pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai pô lăng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ, ƀing ană bă Ơi Adai. Hmâo lui bruă pưk sang đang hmua ƀing ta, ta rai pơ anih jơnum kơkuh pơpŭ anai, jing ƀing ta khăp kơ Ơi Adai biă mă yơh. Rơkâo Ơi Adai pha brơi tơlơi bơni hiam ƀing ta rai pơ anai ƀu jing đôč đač ôh. Dưi hmư̆ pơhiăp Ơi Adai hrăm hrŏm hơbĭt, kâo pô hăng ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt amăng hră pơhiăp anai. Galati črăn 5, 16 truh 26 anai, ƀing ta hmư̆ laih. Akŏ ñu tơlơi hrăm anai Yang Hiam trŭn rai. Amăng Bruă Mơnuă, črăn 2, lăn 1 truh lăn 4, ƀing ta či hơdơr glaĭ kơ bruă Yang Hiam trŭn rai. Kâo đŏk ƀing ta mơ̆n, kiăng ƀing ta hơdơr bruă Yang Hiam trŭn rai. Črăn 2, mơ̆ng lăn 1 truh lăn 4. Yang Hiam trŭn rai. Tơ hrơi Pơtêkôt truh, abih bang gơñu jơnum glaĭ amăng sa boh anih. Pơblŭt hmâo tơnai rai mơ̆ng adai kar hăng jua angin thut kơtang pơbă amăng sang anih gơñu hlak dŏ ber. Laih anŭn gơñu ƀuh khul jơlah kar hăng jơlah apui pơđah rai, čơlah bru bra, laih anŭn găm ƀơi rĭm čô gơñu. Abih bang gơñu leng kơ bă blai Yang Hiam, laih anŭn čơdơ̆ng pơhiăp amăng tơlơi pơhiăp tuai, tui hăng Yang Bơngăt Hiam brơi gơñu pơhiăp. Anai yơh tơlơi čih pioh kơ Yang Hiam trŭn rai. Mơ̆ng hrơi Yang Hiam trŭn rai truh pơ anai, dŭm thŭn laih wơ̆t? Hlơi thâo ah? Mơ̆ng hrơi Yang Hiam trŭn rai pơ anai, dŭm thŭn wơ̆t? Hmâo hlơi pô dưi laĭ bĕ? Hă? Mơ̆ng hrơi Yang Hiam trŭn rai truh pơ hrơi anai, thŭn anai, 1992 thŭn. 1992 năm. Mơ̆ng hrơi Yêsu trŭn rai truh pơ anai, 2025 thŭn, 2025 năm từ khi Chúa Giêsu đến trần gian cho đến ngày hôm nay. Bơ kơ Yang Hiam trŭn rai, Đức Thánh Linh xuống 2025 trừ đi 33 năm, tức là 1992 năm. Yang Hiam trŭn rai dŏ ƀing ta. Yua kâo đŏk tơlơi Yuan biă, yua kâo hmâo tơ̆ng krah ayŏng adơi Yuan jơnum hơbĭt hơčô dua. Yua anŭn kâo hiăp tơlơi Yuan biă sĕt. Ƀing ta, mơ̆ng hrơi ta đaŏ, mơ̆ng hrơi ta mă tŭ Yang Hiam, truh pơ anai dŭm thŭn laih? Yang Hiam trŭn rai 1992 thŭn laih. Tơdah jŭ yap mơ̆ng hrơi anŭn truh hrơi anai, arăng hơdơr glaĭ, Yuan laĭ kỷ niệm Đức Thánh Linh giáng lâm 1992 lần. Tức là 1992 năm. 1992 wơ̆t, ƀing ta ngă hơdơr glaĭ kơ Yang Hiam trŭn rai. Kơ ta kỷ niệm Chúa Giáng sinh 2025 năm, tức là 2025 lần. Bơ ƀing ta hiư̆m pă? Ta hơdơr glaĭ mơ̆n, kỷ niệm lại Đức Thánh Linh đã ở với chúng ta. Từ khi chúng ta tin Chúa, đã có Đức Thánh Linh ở cùng đến chúng ta cho đến hôm nay bao nhiêu lần rồi? Pô kâo đaŏ 1979, kâo mŭt amăng tơlơi jơnum. Samơ̆ arăng iâu laĭ brơi kâo ding kơna Ơi Adai, ơi Nger, iâu laĭ brơi kâo tŭ mă tơlơi đaŏ. 1970. Kâo tŭ baptem pơ Ia Nueng, mục sư, giáo sĩ, ơi Bruce. Tŭ baptem amăng sang Ơi Adai Plơi Bơh kơ dŭm rơtuh čô mơ̆n. Tŭ baptem amăng xe, ling than, tuyên úy, čơ abih bang amăng sang Ơi Adai Plơi Ku nao tŭ baptem bơh kơ dŭm rơtuh čô. Pơ Ia Nueng, thŭn 72, 1972. Kâo tui laĭ, mă mơ̆ng thŭn 72 anŭn, jing hmâo hiam hiam trŭn rai, hmâo tơlơi pơrâo prŏng biă mă. Đơ mơ̆ng sang Ơi Adai Plơi Ku hmâo tơlơi phục hưng pơrâo prŏng, hiam trŭn rai. Kâo yap truh pơ anai 55 thŭn, hmâo hiam hiam dŏ hơbĭt. Bơ ƀing ta, hiam hiam dŏ ƀing ta dŭm thŭn. Kâo jing sa čô hlăk krah đôč, kâo nao đaŏ blung hlâo. Samơ̆ ayŏng kâo tơdơi đôč, laih anŭn amĭ ama đaŏ tơdơi. Samơ̆ Ơi Adai ruah iâu kâo nao hlâo. Mơ̆ng mơi. Mă mơ̆ng hrơi anŭn truh anai, huăi hmâo tơlơi lui tơlơi pơjơnum ôh. Kơnơ̆ng kâo ƀơi hmâo tơlơi gun, hmâo tơlơi ruă nuă đôč. Kâo mă bruă anŭn kơna. Mă liat thâo, kâo dŏ pơ trường y sĩ. Mă bruă anŭn kơna, pơ Kon Tum dih. Mơi nao jơnum nanao đôč, pơ sang mục sư Čư̆. Hlăk anŭn, tơlơi anŭn kơna, tơlơi đaŏ ta ƀu hmâo dơ̆ng tah. Thŭn 80 lĕ arăng pơdơi wơ̆t, krư̆ abih bang amăng sang jơnum. Samơ̆ rĭm čô ƀing ta jơnum phara sang. Samơ̆ mơ̆n jơnum pơ sang ding kơna Ơi Adai mục sư Čư̆ pơ Kon Tum dih. Truh pơ thŭn 80 glaĭ Plơi Ku. Mơi jơnum sang jơnum pô sang mơi. Mơ̆ng plơi Roh nao jơnum pơ sang mơi jing sang jơnum. Hlăk anŭn sang pô. Truh anai, 55 thŭn, kâo jơnum kah hrăp pô. Yua hơget? Yua kơ hiam hiam dŏ hrŏm ƀu hrăp pô. Kơ ñu ƀing ta huă asơi hrăp mơ̆? Hlơi huă asơi hrăp laih yơr tơngan. Hlơi pô huă asơi ñu hrăp laih, pô anŭn tơguan kơ mŭt amăng ƀơ̆ng wơ̆t. Tơdah huă asơi hrăp laih, ƀu huă asơi tah ih tơguan djai pơ laih. Ƀing ta mă hrăp yơh nao jơnum. Hrăp yơh iâu laĭ. Hrăp yơh đŏk hră pơhiăp. Hrăp yơh tơlơi adoh. Pô anŭn giăm mŭt nao ƀơ̆ng gah tơlơi đaŏ yơh. Či djai yơh. Yua hơget? Ƀing ta ƀu hmâo hiam hiam ôh. Yua anŭn ƀing ta hrăp. Hmâo ƀing ta hmâo yua pơdơi ƀiă. Giải lao kơ tơlơi jơnum hmâo mơ̆n. Kâo jơnum lu laih. Ră anai kâo pơdơi ƀiă mơ̆ng tơlơi jơnum hmâo mơ̆n. Ƀing anŭn hmâo ung thư laih anŭn. Hmâo bệnh laih. Hlơi pô ñu ƀu hmâo hơr tơlơi jơnum, ñu anŭn hmâo tơlơi ruă gah bơngăt laih. Ta sem glaĭ, mơ̆ng hrơi ta đaŏ, hiam hiam dŏ ƀĭt ta laih kơ. Tal dua ta hrăm. Yang Bơngăt Hiam trŭn rai ngă bruă hơget? Yang Bơngăt Hiam trŭn rai ngă bruă hơget? Hiam hiam ñu dŏ plơi hiam. Yang Ama, Yang Ană, Yang Hiam. Klâo čô Yang. Ta anăm laĭ ôh klâo čô Ơi Adai hŏ. Hlơi pô laĭ klâo čô Ơi Adai anŭn ñu soh. Yua Ơi Adai kơnơ̆ng sa đôč. Ơi Adai kơnơ̆ng sa đôč, ƀu hmâo klâo čô Ơi Adai ôh. Hlơi pô iâu laĭ anŭn Ơi Adai sa, Ơi Adai dua, Ơi Adai klâo, ñu anŭn soh yơh. Yua Ơi Adai kơnơ̆ng sa đôč. Amăng Ơi Adai anŭn ñu hmâo klâo yang. Yang Ama, Yang Ană, Yang Hiam. Yua anŭn yơh ƀing ta anăm brơi kơ arăng tơwăl ôh. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Hiam, ih pơhiăp hrup anŭn, jing arăng tơwăl hĭ Ơi Adai klâo čô jơ̆ng. Lĕ Ơi Adai kơnơ̆ng sa đôč, samơ̆ amăng Ơi Adai anŭn klâo yang. Yang Ama, Yang Ană. Hră Ơi Adai čih Yang Ama, hră Ơi Adai čih Yang Ană, hră Ơi Adai čih Yang Bơngăt Hiam. Hră Ơi Adai hmâo čih ôh, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Hiam. Hră Ơi Adai hmâo čih ôh, kơnơ̆ng kơ thần học ta blang brơi đôč. Amăng anŭn hmâo Ơi Adai Yang Ama, Ană, Hiam. Ƀing ta hluh tơwăl, brơi ƀing ta huĭ kơ ta hluh tơwăl mơ̆n. Ơi Adai klâo yang, ñu hmâo jao bruă phara phara. Hlăk hrih jing lŏn tơnah anai, hmâo Yang Ama, hmâo Yang Ană, Yang Hiam. Klâo čô yang hrih abih bang lŏn tơnah anai. Hrŏm hơbĭt, ñu jao bruă anai, ta ƀu hrăm kơ bruă anŭn ôh, kơ klâo čô đôč. Samơ̆ kơ lŏn tơnah ta anai, Ơi Adai hrih ană mơnuih ƀing ta, Ơi Adai jao bruă blung hlâo. Yang Yêhôwa git gai Israel čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi Abraham đaŏ kơ Ơi Adai. Truh pơ ñu dŏ pơ čar Êjip, 430 thŭn, 430 năm dŏ pơ čar Êjip. Giŏng anŭn ƀing Israel tơbiă mơ̆ng čar Êjip nao truh pơ čar Kanaan. Mă mơ̆ng Môis anŭn, laih ƀing ñu dŏ pơ anŭn, laih truh pơ hrơi Yêsu trŭn rai. Anŭn yơh jing Yang Mêsi, Yang Ama, Yang Ană, Yang Hiam, klâo čô yang git gai ƀing Israel dŏ amăng lŏn tơnah anai. Laih anŭn Ơi Adai ƀuh ană mơnuih ta bŏ hăng tơlơi soh sat, ƀu dưi pơdơ̆ng glaĭ hăng yang sat măt măn ôh. Ơi Adai pơkiaŏ rai Yêsu pơala kơ Ơi Adai trŭn rai dŏ ta hrăm dih. Tức là Đức Chúa Trời cử Đức Chúa Giêsu, Yang Mêsi xuống trần gian, đại diện Đức Chúa Trời ở với loài người. Ta trŭn rai pơala Ơi Adai dŏ amăng lŏn tơnah anai 33 thŭn. 33 năm đôč. Ñu yơh git gai, ñu yơh wai lăng, ñu yơh jing pơtao gah bơngăt. Hăt čăk Yêsu trŭn rai ngă pơ drơi jăn mơnuih, samơ̆ ñu jing pơtao gah bơngăt ƀing đaŏ. Samơ̆ Israel ƀu thâo ƀuh ôh Yêsu jing pơtao. Ñu mĭn dah kiăng Yêsu ngă pơtao gah lŏn tơnah anai. Samơ̆ Yêsu ƀu ngă ôh. Yêsu trŭn rai kiăng ngă pơtao gah bơngăt. Ƀing ta, ƀing đaŏ, ƀing ta ră anai Yêsu jing pơtao ƀing ta. Khua gah drơi jăn ƀing ta. Gah khua lŏn čar, lŏn tơnah anai ñu wai lăng. Gah kơ buih băng ƀơ̆ng huă, hơdip gah sa đeh. Ñu anŭn jing khua wai lăng gah sa đeh. Samơ̆ gah tơlơi đaŏ ƀing ta, Yêsu ngă pơtao. Ñu trŭn rai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai 33 thŭn đôč, bruă ñu giŏng laih. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Pơkiaŏ rai Yang Hiam dơ̆ng, pơala brơi Ơi Adai, tức là đại diện của Đức Chúa Trời ở với loài người. Từ 30 năm, sau 30 năm, 33 năm. Năm 33. Đến hôm nay là 1993, 92 năm. Yang Bơngăt Hiam trŭn rai. Yang Bơngăt Hiam jing pơtao ƀing ta. Yang Bơngăt Hiam jing khua ƀing ta laih. Yua anŭn yơh ñu trŭn rai dŏ hrŏm ƀing ta, kiăng git gai wai lăng drơi jăn, tơlơi mĭn pran jua bơngăt ƀing ta. Ƀing ta tŭ ư brơi ñu ngă khua ta hă ƀĭ? Chúng ta chấp nhận Chúa Giêsu làm Chúa của chúng ta hay không? Làm chủ chúng ta hay là chúng ta muốn chúng ta làm chủ? Ơi Adai dŏ mơ̆ng Israel, Yêsu jing pơtao kơ ƀing Israel, samơ̆ Israel hơngah kiăng ruah đĭ pơtao Saul ngă khua ñu. Yua kơ ñu kơnang hơĭn hlâo dih ƀing Israel ƀu hmâo pơtao, lŏn čar jum hmâo pơtao sa đôč. Laih anŭn ñu kơnang kơ Môis, Môis djai laih. Yôsuê, Yôsuê djai laih. Tŏ tui tŏ dơ̆ng ƀu hmâo dơ̆ng tah. Jing pô khua ngă yang anăn ñu Hêli. Hêli dơ̆ng ană ñu hơdip hrŏ hrao tŏ tăn. Tŏ tui dơ̆ng Ơi Adai ruah Samuel, pô git gai ƀing Israel. Ơi Adai pơala kơ mơnuih laĭ Samuel. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ ƀing Israel laĭ Samuel. Samơ̆ ană Samuel dơ̆ng hơdip rah rŏng tŏ tăn mơ̆n, ƀu hmâo tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai ôh. Tơl ƀing Israel brŏk biă mă, ră anai hiam ruah brơi mơi pơtao ĕ. Tui anŭn yơh Samuel laĭ: Ơ Ơi Adai ah, ră anai ƀing ñu kiăng ruah pơtao hiư̆m pă? Yua kơ ñu ƀu kiăng ôh Ơi Adai git gai ñu dơ̆ng. Tui anŭn Ơi Adai laĭ: Ơ, ruah bĕ, ñu ƀu djơ̆ hơngah kơ ih ôh, hơngah kơ kâo. Ñu ƀu kiăng kâo ngă pơtao ñu ôh. Ruah bĕ. Samơ̆ Samuel iâu laĭ Ơi Adai mă rơkâo Ơi Adai črâo brơi hlơi pô ngă pơtao. Tui anŭn ƀing ñu Ơi Adai črâo brơi Saul ngă pơtao. Saul ngă pơtao ngă hiam biă mă mơ̆n. Tong ten hiam ruă biă mă. Nao tŭt pơtao Saul ƀu gŭt asăp đơi Ơi Adai pơtă. Ơi Adai lui ñu. Ruah glaĭ dơ̆ng Dawid sa čô hlăk krah đôč. Ayŏng adơi Dawid lu biă mă, hiam, plŏng, pluih, braih. Djŏp drơi jăn, samơ̆ Ơi Adai ƀu ruah ôh. Ruah sa čô pô wai triu, hlăk krah đôč. Glaĭ ngă pơtao kơ ƀing Israel. Samơ̆ Dawid huĭ pŭ Ơi Adai, Salômôn huĭ pŭ Ơi Adai hiam mơ̆n. Biă mă ñu Ơi Adai jing pơtao. Israel ƀu kiăng ngă pơtao tah. Ơi Adai jing pơtao ñu. Djơ̆ ñu tui anŭn. Samơ̆ ƀing ñu kiăng. Ƀing ta hiư̆m pă? Yêsu jing pơtao ƀing ta, Yang Bơngăt Hiam jing khua ƀing ta, tâo ư ñu ƀôdah ƀing ta kiăng ruah hlơi dơ̆ng? Ơi Mơsen dŏ pơ anai, pơhiăp Yuan lĕ quản nhiệm. Či lĕ pô wai lăng. Quản lý. Djru đôč. Ƀu djơ̆ ơi Mơsen ngă khua ôh. Yêsu ngă khua ƀing ta. Yang Bơngăt Hiam ngă khua ƀing ta. Kâo rai pơ anai pơgop bĭt ƀing ta. Pơgop bĭt mă bruă Ơi Adai. Kâo laĭ, kâo rai pơ anai, kâo jing phụ tá Yêsu đôč. Yêsu quản nhiệm sang Ơi Adai lu pring. Kâo kơnơ̆ng phụ tá ngă tui hơget Yêsu kiăng. Kâo phụ tá Yang Bơngăt Hiam đôč. Bruă Yang Bơngăt Hiam ñu git gai ƀing ta. Kâo ƀu dưi sa mơta ôh. Yua anŭn Yang Bơngăt Hiam trŭn rai. Mă bruă hơget? Ñu kiăng dŏ hrŏm abih bang hlơi pô ană bă Ơi Adai. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai laih ngă. Ơi Adai dŏ hrŏm kơ hlơi pô đaŏ. Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing Israel 2 triệu hlăk tơbiă mơ̆ng čar Êjip. Nao čar An 2 triệu. Ră anai dăn ta thâo dŭm triệu dơ̆ng. Hmâo lu. Samơ̆ ƀing ñu hmâo tơlơi mơyun hiam, yua kơ hmâo Yêsu trŭn rai pơ čar Israel. Samơ̆ ta rơngot mơ̆n, Yêsu trŭn rai kiăng ngă khua git gai ƀing Israel, ană tŭt ƀing Israel pơ̆ng ñu pơ kyâo bơrkal pơdjai hĭ ñu dơ̆ng. Ƀu djơ̆ ƀing Rôm ôh pơ̆ng pơdjai, ƀing Israel, ƀing hlơi, ƀing muañ, ƀing pơiăng, ƀing tơgar. Yua kơ Yêsu hmâo tơlơi hing ang hloh kơ pô ñu. Ƀing ñu khua ngă yang, ƀing nai pơtô tơlơi juăt. Samơ̆ arăng ƀu pŭ đơi ôh. Arăng ƀuh bruă Yêsu hiam biă mă. Anŭn anai arăng pŭ ñu hil jah pơ̆ng ñu pơ kyâo bơrkal. Ƀing ta sem glaĭ. Hiam hiam ngă khua ƀing ta laih ta. Ta mĭn mơ̆n hiam hiam ngă khua ƀing ta. Ta mĭn mơ̆n Yêsu ngă pơtao ƀing ta. Pơala kơ Ơi Adai, hiam hiam, ñu jing pơtao ƀing ta. Hiam hiam jing khua ƀing ta. Ñu kiăng git gai ƀing ta, ñu dŏ hrŏm ƀing ta, ñu djru ƀing ta, ta mĭn mơ̆n. Ta huă asơi krơi ta mĭn djơ̆ wĕ. Krơi wah, ôh ta mĭn anai. Ăt ta mĭn anai, iă ta mĭn anai, djơ̆ wĕ. Samơ̆ hiam hiam dŏ ƀing ta, hiư̆m pă ta mĭn wĕ. Ô, hiam hiam dŏ amăng kâo. Hiư̆m pă đaŏ hur. Djơ̆ wĕ. Ô, hiam dŏ ƀing ta, ăt let djơ̆ wĕ. Ƀu hmâo gru tui anŭn ôh. Ƀing khul tơlơi đaŏ pơkŏn, Yuan yơh ya phái pơkŏn. Ñu lĕ gru tơlơi pơkơnăl, hiam hiam dŏ hrŏm ƀing ñu lĕ thâo pơhiăp tơlơi tuai. Tơlơi hiăp tơlơi tuai. Hiăp tơlơi tuai hiư̆m pă, pap ñai đơi kơ ƀing Yuan ta. Kâo ƀuh kâo tơlăng rup. Rĭm ñu pơtŏp hiăp tơlơi tuai, bap, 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 ba, ba, bap, bap, ba, bap, ba. Samơ̆ boh hiam hiam hiăp. Kâo pơthâo brơi ƀing ta. Kâo găn laih, Yuan iâu tiếng lạ. Kâo hrăm ƀơi mơthôt dih, mơi iâu laĭ kŏm ƀơ̆ng huă rĭm hrơi năm. Ding kơna ơi pơta anai ơi Ben tong ten biă mă. Arăng pioh ƀơi sang bếp anŭn. Ia samô, bánh mì, asơi hna, mơguah. Ƀing gơmơi lui hĭ tơlơi ia samô, lui hĭ asơi hna, ia rơmă. Nao pioh mông kŏm ƀơ̆ng huă rĭm hrơi năm. Gơmơi sang hră gơmơi pioh 40 dŭm čô. Kŏm ƀơ̆ng huă. Samơ̆ hrơi Ơi Adai ngă brơi kâo, hmâo tơlơi, hmâo tơlơi iâu laĭ. Kŏm ƀơ̆ng huă, klâo hrơi klâo mlam. Yuan iâu 3 ngày 3 đêm. Ƀu ƀơ̆ng huă ôh, ƀu mơñum ia ôh, ƀu pĭt ôh, ƀu rơgah ôh. Dŏ ber hăng tơlơi ŭt đĕt. Iâu laĭ mơ̆ng hrơi tal sa truh hrơi tal klâo. Hlơi dưi ngă hrup anŭn, ƀu hmâo anăm ngă. Ơi Adai ngă mơ̆ng pran jua, bŏ blai hăng tơlơi hơ̆k mơak. Iâu laĭ ƀu pơdơi ôh. Tơl iâu laĭ anŭn tơbiă rai tiếng lạ, tơlơi hiăp phara. Kâo dơ̆ng laĭ, kâo, ôh, pơhiăp kơ anai, kâo tiếp tục kâo iâu laĭ dơ̆ng, blĭp ñu tơbiă rai tơlơi pơhiăp phara. Anŭn yơh tiếng lạ, pơhiăp anŭn pơhiăp mơ̆ng yang. Kâo ƀu thâo hluh mơ̆n pơhiăp anŭn. Kơnơ̆ng kâo pơhiăp Ơi Adai, Ơi Adai thâo hluh. Samơ̆ ră anai hmâo lu mơnuih yua phái pơkŏn ñu laĭ: Hlơi pô bŏ blai hiam, pô anŭn khŏm tơbiă rai kơ tơlơi pơhiăp tuai. Geh mơ̆n sa črăn anet đôč. Samơ̆ arăng hŏ, yang sat ăt dŏ pơhiăp tơlơi tuai mơ̆n. Ñu laĭ, ma quỷ vẫn nói tiếng lạ. Mục sư Joshua iâu laĭ puh yang sat. Yang sat hlŏng tơbiă đơi ñu hiăp tơlơi tuai anai. Mơnuih yang sat dŏ mơ̆ng ñu pơhiăp tơlơi tuai. Arăng ƀing ta hŏ. Anai hơdrŭ pơkơnăl. Hiam hiam dŏ hrŏm ƀing ta. 2 Kôrintô črăn 5 17. Hlơi pô mŭt amăng Krist, kiăng hlơi pô đaŏ kơ Krist, ñu hrih phrâo, abih bang sô rơgao hĭ, abih bang ling phrâo. Anai gru tơlơi pơkơnăl, Yang Bơngăt Hiam dŏ laih hăng pô anŭn. Ñu hrih kơ phrâo. Ƀu djơ̆ ta hrih pô ta ôh. Yang Hiam ñu dŏ amăng ta, ñu git gai amăng ta, ñu mă bruă amăng ta. Tơl ƀing ta khăp tơlơi tơpă hiam. Pơrơmut kơ tơlơi sat. Pô anŭn yơh jing Yang Hiam ngă khua git gai ñu yơh. Gru kơnăl anŭn. Galati črăn 5 lăn 22. Mơ̆ng tơlơi ta đŏk pơplih nao rai, đŏk laih. Tơdah kiăng đŏk glaĭ, kâo či đŏk glaĭ mơ̆n. Galati črăn 5 lăn 22. Samơ̆ boh mơ̆ng Yang Hiam jing tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi klă jrưng, hră sô blang tơlơi rơmač, Yuan iâu nhân từ. Tơlơi hiam klă, tơlơi tong ten, tơlơi dru ŭn, blang sô lah hră luă gŭ. Tơlơi djơ̆ năng, ƀu hmâo ôh tơlơi juăt khă khul tơlơi kah anŭn. Gru tơlơi pơkơnăl Yang Hiam dŏ laih amăng pô anŭn. Pô amăng tơlơi hơdip pô anŭn ñu khŏm tơbiă rai. Mrô sa. Thâo khăp. Ñu khŏm khăp kơ Ơi Adai abih pran jua, tơlơi mĭn abih bơngăt, abih tơlơi kơtang. Ñu anŭn pơkơnăl, ñu anŭn jing hmâo Yang Hiam laih. Samơ̆ hlơi pô ñu ƀu khăp kơ Ơi Adai, ñu lĕ ñu đaŏ ñu hơtuh thŭn tơmơ̆n, ñu anŭn ƀu jing ană Ơi Adai ôh. Ih lĕ ih đaŏ Ơi Adai, samơ̆ ƀu khăp kơ Ơi Adai ôh. Ih khăp kơ Ơi Adai abih pran jua, mĭn bơngăt, abih kơtang. Laih dơ̆ng, ih khăp mơ̆n mơnuih, khăp kơ mơnuih jum dar kah ta pô. Hrup hăng kyâo bơrkal anai. Ñu hmâo dua. Hăng ngŏ truh pơ yŭ lĕ, Ơi Adai khăp kơ abih bang mơnuih. Mơnuih ta khăp Ơi Adai. Găn kơ kal anai nă, mơnuih ta hăng mơnuih, ta khăp tơdruă ƀing ta. Hlơi pô khăp Ơi Adai, ñu khăp mơ̆n mơnuih jum dar ñu, ñu anŭn khăp Ơi Adai tôm nŭm. Hlơi pô lĕ ñu khăp Ơi Adai, ƀu khăp mơnuih jum dar, tơlơi ñu khăp anŭn jing ƀu sĭt ôh. Hlơi pô ƀu thâo khăp ôh mơnuih jum dar ñu anŭn, ñu anŭn đaŏ ƀlŏr đôč. 1 Yôhan črăn 4 lăn 7 lăn 8. Ơi Adai jing phŭn tơlơi khăp. Ơi Adai thâo khăp. Hlơi pô thâo khăp, ñu anŭn thâo krăn Ơi Adai. Thâo krăn Yêsu, thâo krăn Yang Hiam. Hlơi pô thâo khăp, ñu anŭn jing ană Ơi Adai. Hlơi pô ƀu thâo khăp, ñu anŭn ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, ñu kŏn jing ană Ơi Adai lơi. Yua Ơi Adai ñu ƀu khăp mơ̆n, sĕ mơnuih jum dar ñu ƀu khăp mơ̆n. Ta khăp mơ̆n tơdruă mơ̆n, ta khăp yua hmâo lơi kơmlai đôč. Samơ̆ tơlơi khăp amăng Ơi Adai lĕ tơlơi khăp pơsăn. Yuan iâu, Israel ñu iâu agape. Agape lĕ kâo khăp kơ arăng. Pơsăn, hrup Yêsu khăp ƀing ta, ñu pơsăn. Ƀu tơguan ta khăp kơ ñu ôh, ñu khăp ƀing ta hlâo laih. Ƀing ta rai mơ̆n ta khăp kơ mơnuih jum dar ƀing ta tơguan kơ ñu khăp ta hlâo, ta khăp kơ ñu hlâo mơ̆n. Kơ lŏ anai phương pháp. Yuan lĕ, ta lĕ hơdră. Tơdah ih kiăng rơkơi ih khăp ih lĕ, blung hlâo ih khŏm khăp kơ ñu. Ih kiăng bơnai ih khăp ih lĕ, ih khŏm khăp kơ ñu hlâo. Ñu či khăp ih tơdơi. Pô jing ayŏng tha, pô đaŏ kơtang khăp arăng hlâo. Anăm brơi arăng khăp ta hlâo. Hlơi mă arăng khăp ta hlâo, ta khăp ñu tơdơi, pô anŭn jing yếu đuối. Tơguan arăng khăp ih mơ̆n kah ih khăp glaĭ. Anŭn jing ƀu hmâo pơsăn ôh. Ih khŏm khăp arăng hlâo mơ̆n kah. Ñu či khăp ih, ƀu khăp ih lĕ bruă ñu. Ih khăp ñu lĕ ih jing lĕ bruă anăp Ơi Adai. Ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, khŏm thâo khăp Ơi Adai, khăp mơnuih jum dar. Samơ̆ hlơi pô reh jum dar ñu, reh rơkơi, reh bơnai, reh amĭ ama, reh phung wang, ñu anŭn ka hmâo Yang Hiam dŏ bĭt ôh. Dơ̆ng. Gru dơ̆ng năl mơ̆ dua dơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak. Tơlơi Yang Hiam dŏ ih pran jua hơ̆k mơak biă mă. Sa čô yă tha anai đĭ xe treng. Gih mơ̆ng lĕ hlâo kơ răn, hmâo arăng pơblah pơ anăp dih. Tling, tling, ñu pơtao, abih bang arăng đăp thâo, ta anai nao pơ anăp anai arăng blah wang, thâo pơtao djai, thâo hơdip, thâo truh pơ sang, pơ sang. Arăng rơngot mă u uăn čang rơ̆k. Ñu hơ̆k mơak ră ruai anai dơ̆ dih djŏp mơta klâo. Anai yă hơget ih hmâo amăng ih. Ih ƀu thâo hă pơtăp dơ̆ ta či djai hă. Anăm blah wang, truh sang anŏ ta. Ô, kâo haleluya, kâo mơak, djai kâo nao plei hiam. Ñu hmâo Ơi Adai ñu ƀu hmâo rŭng răng, djai ñu nao plei hiam. Ƀing ta hmâo ƀing ta rơngot Covid rĭm dih. Covid ƀing ta, ta hmâo huĭ mơ̆n, ruă Covid rĭm dih. Kâo hmư̆ lĕ hlơi pô nao cai nghiện, cai nghiện păl pơñai. Nao arăng cách ly ñu pơ huyện ta. Lu hrŏm ƀing mơnuih ƀu đaŏ rơngot, ƀing đaŏ ta hơ̆k mơak. Dŏ, ră ruai. Ƀing ta. Hlơi hmâo Yang Hiam dŏ pran jua ñu ƀu rơngot ôh. Sa čô nao hrăm, khăm pơ Sài Gòn dih. Bác sĩ lĕ pơthâo. Ih prăp met hŏ. Yua kơ ih ung thư anai giai đoạn cuối laih. Ƀu hmâo dưi pơjrao tah, añ dŏ dŭm hrơi ih djai yơh. Pô ruă anŭn hmư̆. Lĕ bơni Ơi Adai, kâo giăm glaĭ pơ Ama laih. Ruă ung thư giăm djai laih, ñu laĭ bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Ƀing đaŏ Ơi Adai hmâo Yang Hiam, ñu ƀu rŭng răng ôh kơ tơlơi djai, tơlơi ruă. Kâo buh dêh lu mă. Kâo ƀu tŭl arăng, arăng ƀu tŭl kâo. Samơ̆ kâo tŭl luh. Joh hĕ klang sŭ kâo. Yua kâo mlăm. Kâo nao huyện Čư̆ Pưh dêh jrŭm giŏng kâo glaĭ klăm mơ̆t. Klâo čô khă. 2 mông ñu khă. Ơi Mơsen, ih anăm glaĭ ôh, dŏ đih pơ mơi anai guah kơ ih glaĭ. Kâo laĭ anai 2 mông đôč hmâo hơget ôh. Dua dơ̆ng khă kơ dơ̆ng, ih dŏ glaĭ bĕ, rơgơi ih nao. Tal klâo amĭ kâo pô khă dơ̆ng, truh pơ 4 mông, 5 mông. Ih dŏ glaĭ đih pơ anai, rơgơi ih glaĭ, kâo laĭ kâo hmâo glaĭ hmâo bruă. Yua kâo nao pơ dih anŭn hmâo mơnuih pơkŏn rai đăng ký, hmâo ka hmâo điện thoại hlăk anŭn. Đăng ký pơ kâo kiăng kơ nao bruă anai bruă dih kơ hrăp lu. 54 boh plơi čô kâo pơ Phú Nhuận dih. Ha 28 boh plơi gah tring gah hrăp dih. Hơčô kâo hăng ƀing pô pơtô pơyơr djru. Kâo giŏng mơ̆ng dih khŏm glaĭ. Mlam 7 mông. Arăng klơi luh hlăm ƀu hmâo arăng pơthâo brơi ôh. Tơpă. Brơi apui xe prŏng ren kâo đĭ, kâo lĕ yŭng kơ xe apui kâo đĭ hmar biă. Sao tah luh ƀu ƀuh ôh. Dŏ mơ̆ng luh anai, klĕp luh pơkŏn. Anai Ơi Adai mơ̆n. Dŏ mơ̆ng luh anŭn, hloh anŭn klơi mơ̆ng lăn xe ta anŭn. Klơi tơ̆ng tuh pơtao ka hmâo klơi ôh. Hlăm ñu 40. Chiều dài chiều rộng anai 60, anai 50. Lĕ mơ̆ng luh anai biă mơ̆n dŏ mơ̆ng luh pơkŏn. Čoh klang sŭ. Kâo laih anŭn kap tơčan. Samơ̆ kâo ƀu ruă ôh. Tơ ƀing anŭn đe tŏ kâo hlăm mơ̆t anŭn găn xe. Xe čah abih. Găn xe kơ đĭ glaĭ pơ anai bệnh viện dih. Anai Ơi Adai. Ơi Adai pơsuaih. Tơdơi kâo tŭl pơlong. Yuan đă pơlong pơ câu lạc bộ anŭn tah đơ ƀơi lĕ xe kâo tŭl hlŏng joh kai hlâo. Kâo laĭ Ơi Adai, kâo tŭ ư brơi joh samơ̆ anăm brơi kâo ruă ôh. Brơi joh, brơi ruă ôh. Bơni Ơi Adai mơ̆n. Kâo hơ̆k mơak, kâo laĭ bơni Ơi Adai. Dôm tơlơi truh, tơlơi ruă kâo lĕ Ơi Adai brơi kâo pơdơi. Hlak anŭn kâo jao kơ hơdră kâo, ơi Ben, ơi Sar, dua ñu djru hơdră. 35 boh plơi. Ƀơ̆ng gŏm ten, iâu laĭ, xe čep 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 mơta. Jrŭm. Hơdră kâo jing pơba dua čô. Pơala brơi kâo ruă anŭn. Ơi Ben hăng ơi Sar pơala brơi. Ơi Sar laĭ, ôh, hơdră hrup anai hiư̆m ƀu hmâo tơlơi ruă. Tơlơi Ơi Adai brơi kâo phep pơdơi. Yua anŭn abih bang tơlơi truh ƀing ta či hiam sel đôč. Tơdah hlơi ƀing ta huĭ pơ Ơi Adai, hmâo chương trình Ơi Adai sel đôč. Anŭn lĕ Ơi Adai phak, Ơi Adai hmâo. Hmâo lĕ. Samơ̆ amăng lăm pran jua hmâo kâo trăč. Tơl Ơi Adai brơi kâo hmâo pơdơi, pioh lơ̆m pơkŏn. Yua anŭn sa čô mơnuih hmâo hiam hiam dŏ hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Pran jua hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Rin rơnŭk rơnua, pơdrŏng rơnŭk rơnua. Hrup tơlơi blah wang anai. Irak, Iran, Arab Saudi, hăng Israel, hăng lu čar pơkŏn blah. Yua mơ̆n, ƀing đaŏ Ơi Adai hmâo rơnŭk rơnua đôč. Djai nao plei hiam. Samơ̆ ƀing ƀu đaŏ ôh, ñu hmâo ih pral. Lŏn čư̆ pơ̆ pơgơi động đất, tơlơi truh. Ta ƀu thâo ôh, tơdah Ơi Adai brơi nao plei hiam hiam mơ̆n. Yua anŭn yơh abih hơdră ƀing ta rơnŭk rơnua đôč. Hiam hiam dŏ ƀing ta hmâo tơlơi gir run. Gir run iâu laĭ mơguah. Gir run iâu lăng hră. Gir run amăng tơlơi adoh. Gir run amăng tơlơi jơnum. Hlơi pô hiam hiam dŏ ƀing ñu hmâo tơlơi gir run. Hiam hiam dŏ ƀing ta dơ̆ng klă jrưng, rơmač. Rơmač hăng amĭ ama, rơmač ayŏng adơi. Yuan iâu nhân từ, mơnuih hiam, hơdip hiam. Laih dơ̆ng, hiam klă, Yuan iâu hiền lành. Sa čô hiam hiam dŏ ƀĭt ñu anŭn eng lăng kơnuih ñu hiền lành mă. Hmâo pơčah, hmâo pơgăl, hmâo pơkren, hmâo pơjuăt hăng gơ̆p kơ. Hiam hiam dŏ pô anŭn hiư̆m pă, pran jua ñu tong ten, abih bang bruă. Tong ten iâu laĭ, tong ten jơnum, tong ten pioh, tong ten jơnum, tong ten hrăm adoh, tong ten kơ abih bang, tong ten jĕ bruă ngă hma, tong ten kơ bruă amăng sang anŏ, tong ten hăng rơkơi bơnai. Tơdang, hiam hiam dŏ pô anŭn găt ñu rơun du laih luă gŭ. Ñu rơgơi, ñu lĕ rơgơi, ñu thâo ƀă rơgơi, ñu pơdrŏng, ñu lĕ ñu pơdrŏng. Tơdang, hơdip djơ̆ năng. Čang hmang Ơi Adai djru ƀing ta, hiam hiam dŏ ƀing ta, ñu git gai ƀing ta. Hiam hiam dŏ ƀing ta, ñu git gai ƀing ta dơ̆ng. Yôhan črăn 14 lơm 3. Tơdah ta khăp kơ ñu, hăng gưt hiăp ñu. Kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta hmư̆ pơhiăp. Yôhan črăn 14, lăn 23. Yêsu laĭ glaĭ: Tơdah hlơi pô khăp kơ Kâo, ñu či gưt hiăp Kâo pơtăn, Ama Kâo či khăp kơ ñu. Gơmơi či nao pơ ñu, laih anŭn dŏ hrŏm hăng ñu. Ƀu bĕ. Hlơi pô khăp kơ ñu, gưt tơlơi ñu pơtă pơtăn. Yang Ama, Yang Ană, Yang Hiam, gơmơi lĕ či nao pơ ñu, dŏ hrŏm ñu. Ƀing ta khăp Ơi Adai mơ̆n. Hiam hiam dŏ ƀing ta lah kă. Ơi Adai dŏ ƀing ta lah kă. Yua hơget Ơi Adai ka ƀu dŏ ƀing ta? Djơ̆ ƀing ta ƀu gưt asăp ñu. Djơ̆ ƀing ta ƀu khăp kơ ñu. Tơdah ta ƀu khăp kơ ñu, ƀu gưt asăp ñu, hiư̆m thâo Ơi Adai thâo dŏ ƀing ta. Mathiơ črăn 18 lăn 19 lăn 20. Pơpă hmâo anih dua čô hmâo tơlơi pơgop bĭt. Rơkơi bơnai pơgop. Ayŏng adơi hmâo pơgop, gơyut gơyâo hmâo pơgop, neh wa hmâo tơlơi pơgop. Ta nao pơ hmua, nao pơ pă, nao pơ công ty, hmâo bruă hơget, dua čô đôč thâo pơgop. Ơi Adai dŏ hrŏm. Tơdah klâo čô hmâo tơlơi pơgop, amĭ ama ană bă, ayŏng amai adơi, phung wang kơnung djuai ƀu dơi gơyut gơyâo ƀing ta. Klâo čô đôč, ta kiăng lu, samơ̆ jơl ƀu hmâo tah mơnuih. Kơnơ̆ng klâo čô đôč pioh mông iâu laĭ pơgop bĭt lăng hră pơhiăp Ơi Adai. Ơi Adai dŏ hrŏm bĭt. Ƀing hmâo đa tơlơi kah pha ñu, Yuan iâu lợi dụng mă kơ boh hiăp anai ñu klah. Ñu hil pô anai, hil pô adih, ƀu kiăng nao pơgop, ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap tơdruă ôh. Anŭn anai ñu jơnum phara. Ƀu djơ̆ ataih ôh, jĕ mơ̆n. Sang jơnum. Ñu jơnum phara, ñu lui lĕ anai mơ̆n. Yua kơ hră Ơi Adai laĭ dua čô hmâo tơlơi pơgop, klâo čô pơgop Ơi Adai dŏ hrŏm bĭt. Ơi Adai dŏ hrŏm bĭt, jơl ƀu hmâo mơnuih tah. Samơ̆ ih anai hmâo pran jua kah pha, hil pô anai, hil pô adih. Tơlơi anŭn ƀu thâo pap, ƀu thâo rơnŏm tơdruă ôh. Tơlơi anŭn ƀu djơ̆ ôh, mơ̆ng hiăp anai čih anai. Tơdah Ơi Adai dŏ hrŏm bĭt ƀing ta, ta hmâo tơlơi pơgop. Ơi Adai ƀu dŏ hrŏm ƀing ta, ta ƀu thâo pơgop ôh. Rơkơi bơnai ƀu thâo pơgop mơ̆n, ayŏng adơi amai adơi ƀu thâo pơgop mơ̆n. Anăm ngă tui asar kiăng ôh. Hmâo yăm hiam git gai bah, anăm ngă tui asar kiăng tah. Galati črăn 5, 16 pơđŏk laĭ: Kâo laĭ, hơdip tui yăm hiam bĕ. Laih anŭn anăm ƀing gih ngă hrăp tui asar ƀing gih mơai ôh. Tơdah yăm hiam dŏ ƀing ta, ñu ngă khuă, ñu git gai, ñu wai lăng ƀing ta, ñu ƀuah mơkra ƀing ta. Hơdip tui yăm hiam bĕ, anăm pơhrăp asar mơai. Kơ asar ta mơai bĕ. Kơ asar ta mơai bĕ. Anai yơh bruă asar kiăng. Ñu pha ra yăm hiam kiăng. Yăm hiam kiăng, pha ra asar kiăng. Dua jing iăt tơdruă pơdơ̆ng nao. Yăm hiam laĭ, hơi! Nao jơnum yơh laĭ. Asar đĕ. Hơi, ih mă bruă mơklăm brơi gleh biă, ih dŏ pĭt biă. Yăm hiam laĭ, hơi, ih nao jơnum. Hơi, asar đĕ laĭ. Klăm brơi ih pah pơlong gleh đơi, pĭt biă wă. Arăng pah pơlong kiăng pran tang nao mơguah nao iâu laĭ pral. Anai pah pơlong pơ-ơi pĭt hrăp. Mơ̆n pah pơlong kiăng kơ hrăp pĭt. Kâo čang rơmang ƀing pah pơlong pran kơtang anŭn drơi iâu laĭ mơguah ƀu thâo ôh ƀing tha rơma. Anai pah pơlong, pơlong hla tŏt pĭt kơtang tĭt hloh kơ ƀing ƀu hmâo pah pơlong hiư̆m pă anŭn. Lơ̆ ƀĭ, mơ̆ tui yua bĕ, Pôl ñu lăm pă. Ih pơtŏp drơi jăn hiam mơ̆n, pơtŏp bĕ gah bơngăt ih. Kâo čang rơmang ƀing pah pơlong rai jơnum tañ rĭm mơguah pioh mơ̆ iâu laĭ. Yua ñu pral. Pah pơlong mơ̆n pĭt kơtang hloh kơ ƀing hmâo pah pơlong hiư̆m pă. Anai yơh bruă asar. Tơlơi rih răm. Kâo hiăp anai rih răm. Thâo anai rih răm. Hmâo rơkơi lĕ kiăng hmâo rơkơi dơ̆ng, hmâo bơnai kiăng hmâo bơnai dơ̆ng. Rih răm. Hmâo hơtơlă, hmâo hơtăn. Hơbăk drek. Gri grĕn, hơbăk drek. Drơi tơlơi hrah hrŏng. Hmâo amĭ ƀu dŏ hăng amĭ, hmâo ama dŏ hăng ama, hmâo rơkơi ƀu dŏ hăng rơkơi, hmâo bơnai ƀu dŏ hăng bơnai, hrah hrŏng. Kơkuh kơ rup trah. Rup Mari tŏ, rup Yôsep tŏ, rup Ơi Adai tŏ. Ƀu dưi kơkuh ôh. Ơi Adai ƀu hmâo rup ôh. Bơni kơ ƀing Jrai ta. Ta yang čư̆, yang ia, yang sang ƀu hmâo rup ôh. Hiam biă mă. Ơi Adai ƀu brơi ƀing ta kơkuh rup ôh, ƀu brơi rup ôh. Ơi Adai ƀu pơdah brơi rup ñu ôh, brơi ta huĭ kơ kơkuh rup. Yêsu pơala brơi drơi dŏ anai ta mă rup ñu či mơ̆ hiam mơ̆n. Bơni Ơi Adai, yang čư̆, yang ia, yang sang, yang rông, hăng yang Ơi Adai ta ƀu hmâo rup ôh. Jrai ta hmâo rup mơ̆ hiam mơ̆n. Samơ̆ hmâo ƀing ta ngă rup, kơkuh rup anŭn jing ta lui hĭ Ơi Adai mơ̆n. Kơnơ̆ng, anai nao pơjâo, ruă duăm, djai, nao plei hiam, anăm nao pơjâo. Lu ƀing gơ̆p ta nao pơjâo. Laih anŭn ngă iăt rŏh arăng. Hlơi pô ngă iăt rŏh arăng, iăt hăng amĭ, iăt hăng ama, iăt hăng adơi, iăt hăng neh, iăt hăng wa, iăt phung wang, ñu anŭn ƀu mơ̆ hiam hiam dŏ mơ̆ng ñu ôh. Pơdjơ̆ pơsao. Hră Ơi Adai pơhiăp mơ̆n, pơdjơ̆ pơsao, pơhil tơdruă, samơ̆ tañ pap brơi. Anăm ôh pơdjơ̆ pơsao, tơl ƀu thâo pap tơdruă. Ƀu či mơnuih ôh. Nač muañ, hil kren, klih tơčen. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng, ƀu hmâo mông blang mơta ôh. Ƀu tŭ ư tơdruă, rơkah pha phung, tơlơi muañ, tơlơi pơiăng, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum. Ñu anŭn ƀu hmâo hiam hiam amăng ƀing ñu ôh. Ta sem glaĭ. Hlơi pô ñu đuaĭ tui hiam hiam, tơlơi anŭn ñu pŏng pơdjai laih kơnuih asar, tơlơi amoaih ñu ƀơi kơyâo bơrkal laih. Yua anŭn tơlơi amoaih ñu ƀu hmâo tơnah. Yua kơ abih bang hlơi pô hiam hiam dưi ba, ñu anŭn jing ană Ơi Adai. Samơ̆ hlơi pô jing ană Ơi Adai, hiam hiam dưi ba ñu, ñu ƀu hmâo hơdip tui hăng asar đeh ñu tơnah. Dawid ñu jing pơtao, prăp met ƀiă abih bang dram gơnam či pơdơ̆ng sang yang, kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ñu, kơ abih dram gơnam ñu, pơyơr abih kơ ñu, iâu mơthưr ƀing khua prŏng phara anet, Amăng lŏn čar, abih bang ană plă, gŏp ƀing dram năm, hlơi hmâo pơsơi brơi pơsơi, hmâo pơtao brơi pơtao, hmâo čuah brơi čuah, hmâo smăng brơi smăng, hlơi hmâo mah brơi mah, hlơi hmâo prăk brơi prăk. Gŏp bĭt kiăng ngă mơdơ̆ng đĭ sang yang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hiam biă mă, pơtao Dawid lĕ hloh abih bang yơh. Bơni Ơi Adai ưu tiên mơnuih sa amăng tơlơi anŭn, hiam biă mă yơh. Sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Pioh Ơi Adai jing mơnuih sa, hiam biă mă. Ƀu hmâo soh. Samơ̆ Ơi Adai laĭ: Dawid, ih ƀu dưi ngă pơdơ̆ng đĭ sang yang kơkuh pơpŭ kơ kâo. Yua kơ ih ngă lin than, pơblah tuh drah pơdjai arăng lu biă mă. Yua anŭn tơdah ih ngă sang, arăng či pơblah ih ƀơi sang anŭn. Jing anŭn ih ƀu dưi pơdơ̆ng sang ôh. Pioh kơ ană ih Salômôn, ñu či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Dawid luă gŭ gưt asăp Ơi Adai jao glaĭ ană ñu Salômôn 17, 18 thŭn, jao Salômôn pơdơ̆ng sang yang Ơi Adai. Salômôn ƀu dưi mơ̆n, samơ̆ abih bang prăp met, ama ñu prăp met laih. Dawid prăp met laih. Ñu kơnơ̆ng kơ gŏp bĭt Ơi Adai, laih anŭn ngă sang yang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Dawid luă gŭ. Ƀing ta rơkơi mơ̆n. Hmâo hiam hiam dŏ ƀing ta. Ta iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai git gai ta. Ta tơ ngă sang. Ơ Ơi Adai, kâo tơ ngă sang. Hiư̆m pă ngă sang? Dôm. 1 tỉ, hă 2 tỉ, hă dôm pă. Ñu Ơi Adai mă. Ơi Adai, ih ngă bĕ 1 tỉ. Ih ngă bĕ 2 tỉ, ih ngă bĕ 300, ƀôdah 200. Ơi Adai črâo brơi ƀing ta ngă. Anăm ngă tui hăng sa ta mơ̆ ôh. Ơi Adai ka brơi, anăm hăt ngă ôh. Iâu laĭ, hrơi pă Ơi Adai brơi ta ngă. Ơi Adai brơi ngă. Ngă sang jơnum, ƀôdah ngă sang pô ta, tơña Ơi Adai. Ơi Adai brơi ngă, ta ngă, Ơi Adai ka brơi ngă, anăm hăt ngă ôh. Anăm nao hlâo kơ Ơi Adai ôh. Ơi Adai ñu ngă khua, ñu git gai ƀing ta. Ih blơi xe rơkơi mơ̆n. Kâo iâu laĭ Ơi Adai. Ơ Ơi Adai, kâo kiăng blơi xe. Xe pă ih črâo brơi kâo. Kâo čih dôm xe, kâo čih čih kâo ƀŏk thăm. Krep. Lu xe, kâo čih mơ̆n ñu čih, ñu kâo blơi. Kâo iâu laĭ Ơi Adai, kâo ƀŏk thăm djơ̆ xe Extra. Mă hlăk anŭn Extra ƀu hmâo. Đe rĭm hlăk rơnŭk anŭn. Đe hăk. Xe 81, 82 kơtkeng lu xe. City. Lu yơh. Hlăk rơnŭk anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă ƀŏk thăm djơ̆ Extra. Kâo ƀu thâo Extra xe hiư̆m pă ôh. Tơ nao blơi xe kâo hyu sem xe. Ƀuh Yuan lĕ blơi xe anai xe City màu xanh. Kâo laĭ ôh xe tơ mơ̆n. Giŏng kơ anŭn lĕ iâu ană kâo. Ih lăng xe anai klăp bĕ. Ană laĭ ôh mah, blơi kơ xe màu xanh anai, hiam ôh. Xe či hiam. Yuan pơtô brơi. Ih blơi xe kơ anŭn anai. Kâo laĭ xe kơ anŭn xe Extra. Ôh. Amăng Gia Lai anai kơnơ̆ng kâo mă boh đôč. Hmâo xe Extra, xe Indonesia sản xuất. Kơtŭm. Hlăk anŭn 22 triệu. Kâo hmâo 20 triệu đôč. Brơi hrơi, ñu tŭ brơi hrơi. Kâo brơi hĭ xe anŭn truh anai. Kâo mơeng grô. Yua kơ lĕ Ơi Adai črâo brơi laih. Sa čô tha sang yang plơi Bui anai. Iâu laĭ Ơi Adai, hrup kâo laĭ mơ̆n. Iâu laĭ Ơi Adai, ñu ƀŏk thăm djơ̆ hĭ xe, ñu iâu laĭ anŭn, blơi djơ̆ xe anŭn. Ƀing ta hiư̆m pă. Tơña Ơi Adai mơ̆n. Kâo blơi xe hiư̆m pă, kiăng kơ hloh kơ abih bang djơ̆ mơ̆n. Xe kâo anai tơl amăng plơi Breng anai ƀu hmâo hlơi hmâo hrup kâo djơ̆ wĭ. Tơlơi pơgao. Hă, răng hŏ. Iâu laĭ Ơi Adai črâo brơi mơ̆n. Ih či ngă sang, ngă sang hiư̆m pă. Blŏng hơbĭr da hă anŭn. Hmâo sa čô ngă sang. Kâo ngă sang hiư̆m pă hmâo tơl ƀing lăng sang kâo rơbat tơl bul buh đih. Ñu ăt. Ngă sang kiăng dŏ lĕ, ngă sang kiăng lăng sang ñu rơbat tơl bul buh đih. Sĭ goh hmua adai ñu, sĭ goh glaĭ tơnah ñu. Giŏng ngă sang, giŏng sang gak lĕ anŭn. Ñu giŏng lăn xe anai. Ñu kiăng arăng rơbuh. Grô goh hmua, grô glaĭ adai ngă sang ñu số một đầu tiên ñu ngă sang anŭn, sang gak. Arăng buh hơbĭ kơ thâo krăn mơ̆n. Giŏng ngă sang, giŏng liên hoan, giŏng bhiao laih. Mlam 12 đêm anŭn pŏh. Iâu tha sang, sang gah ngŏ kơ ñu, kơ yŭ kơ ñu. Hơi, hơget, 12 đêm. Pŏk pơmăng, hơget, hmâo tơlơi truh hơget, hmâo tơlơi nuă nuă bĕ, bĕ ôh lah, hmâo asơi bĕ. Yơh, ană kâo hia, tơwa. Làm nhà xây mà ngủ đêm đói. Ngă sang kiăng kơ drưh ang đôč. Kiăng kơ mơhing đôč. Djơ̆ hơdră Ơi Adai bĕ. Yua anŭn brơi Yang Hiam git gai ƀing ta. Anăm ngă tui pô ta kiăng ôh. Kâo huĭ biă mă. Ia hơjan lê̆ trŭn, brơi ơ̆, rơ̆k mơda ia jơngeh. Yang Hiam trŭn rai, kiăng pơplih tơlơi hơdip ƀing ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta ƀu pơplih ôh, hrup hăng tơnah thŏng. Tơnah thŏng. Ia hơjan dŏ pă mơ̆n, ƀu thâo lêk ôh tơnah anai thŏng. Pran jua ƀing ta pơgao, pơang. Yang Hiam dŭm thŭn dŏ mơ̆n trŭn ƀing ta, ƀu hmâo pơsah ôh mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta. Tơlơi pơgao, tơlơi thâo ƀing ta, ang ƀing ta. Yang Hiam ƀu dưi ngă ƀing ta lêk ôh. Pơ anah pơ klŭng, ia hơjan rai mŭt nao pơ ñu abih, kơmơ̆k phăn nao pơ adih, nao tŭt tơnah anŭn hiam tui. Hiư̆m čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Dŭm thŭn laih ta đaŏ Ơi Adai. Pran jua ƀing ta hiam laih kah. Anai rup tai boh anet. Kơ mă mơ̆ng sen. Ala anai. Pĕt ƀlŏr. Mông anai. Khĕnh đet. Bê anai. Piu bdê. Sao, ră ƀŏng, mră pơgao ang, bui, gri grañ, krua, dit it. Ƀing ta hrơi anai jing krua. Jơnum hrơi anai 6 mông laih, ka hmâo mơkrah ôh rai. Krua dŏ mơ̆ng ta. Ĕp laih bĕ. Djơ̆ mơ̆n ta jing krua. Yua hơget ƀing ta thâo Ơi Adai mơ̆. Pô wai lăng đĭ adoh kiăng mơkrah laih. Mơ̆ ƀing đaŏ ka ƀu hmâo bŏ ôh sang jơnum. Yang krua dŏ mơ̆ng ta. Rai jơnum ƀu hăt hot ôh. Tơdah ƀing ta nao mơñum pai hăt hot. Kiăng kơ huĭ, huĭ kơ pai goh. Samơ̆ rai jơnum ƀu ten ôh. Rĭm čô ƀing ta ĕp glaĭ pran jua ƀing ta. Hiam hiam git gai ngă khua bĕ, ƀôdah ta ngă khua pô ta. Ta iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama, Adai Hiam, bơni Ih. Pha brơi tơlơi pap Ih kơ rĭm čô gơmơi. Hmâo hrăm. Tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Hmư̆ pơhiăp Ih. Rơkâo tơlơi mơyang mơ̆ng Ama. Pha tơlơi pŭn mơyŭn Ih kơ ƀing hmư̆. Kơ kâo pô. Brơi Ih yua pơhiăp anai. Pơtô kơ kâo. Pơhrăm kơ kâo. Brơi kâo ngă tui. Ơ Yang Yêsu, bơni Ih hmâo pha brơi Yang Hiam, trŭn rai, dŏ hơbĭt, git gai ngă khua pran jua kâo. Črâo brơi anŏ hiam, črâo brơi anŏ soh, kiăng kơ thâo ruah anŏ hiam, lui anŏ soh. Ơ Ama, kâo dŏ du đôč, ka hiam tŭm ôh. Dŏ kơƀah đôč. Kơnang Yang Hiam Ih mă bruă. Kiăng Ih git gai. Kiăng Ih wai lăng, kiăng djru kâo. Brơi kâo hơdip tui Yang Hiam git gai. Anăm hơdip tui kâo pô kiăng ôh. Yua asar đeh mơnuih kiăng phara Yang Hiam kiăng. Yang Hiam kiăng phara hăng asar đeh kiăng. Dua anŭn jing iăt tơdruă. Ơ Ama hơi, bơngăt kâo. Tơdah ñu kiăng tui asar đeh. Ơ Ama, ñu ba tơlơi răm rai. Drơi jăn kâo, git gai kâo, kiăng ngă tui lŏn tơnah kiăng. Tơlơi răm rai, djru kâo. Brơi drơi jăn kâo hmư̆ asăp Yang Hiam. Bơngăt kâo hmư̆ Yang Hiam Ih git gai. Ơ Ama, djru bơngăt kâo hăng drơi jăn kâo gŏp bĭt, kơkuh pơpŭ, hmư̆ pơhiăp Ih, ngă tơlơi kiăng. Ơ Yang Yêsu. Rơkâo kơ apui hiam Ih čuh hĭ amăng tơlơi hơdip kâo. Tơlơi sat, tơlơi ƀai, tơlơi pơgao, tơlơi ang, tơlơi ƀrưh, tơlơi mưč, tơlơi pơiăng, tơlơi hil, tơlơi muăn amăng sa đeh kâo. Rơkâo apui hiam čuh hĭ. Kiăng kơ kâo khel pơmŭt reh tơlơi soh sat ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ Yang Yêsu hơi. Rơkâo kơ apui hiam Ih čuh pran jua rĭm čô ƀing đaŏ Ih guah anai. Tơlơi hơdip ƀâo mơñum, măt pai, wăn ƀai, ngă sô đê, klĕ dŏp, ƀrưh mơñah, gao ang, pyu pơdê. Rơkâo apui hiam Ih čuh kơkuh. Ih laĭ hlơi pô mŭt amăng Krist, rưh phrâo abih bang sô rơgao, abih bang phrâo sĕ đôč. Yua anŭn rơkâo tơlơi mơyang Ih pô mŭt amăng pran jua, tơma amăng tơlơi pơmĭn, tơlơi hơdip kâo, tơlơi rĭm čô anai. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyang, tơlơi hiam Ih. Kar ia ñu lip nao amăng pran jua gơmơi, kar nao pơdrŏn rơ̆k mơda, ia jơngeh, phŭn kyâo, hmâo boh phan, hmâo bơnga djơ̆ bơyan ñu. Pơma hơi kâo yơh hiam Ih, boh hiăp Ih anŭn jing kar hnoh ia rŏ amăng pran jua kâo laih rĭm čô ƀing gơmơi. Kiăng gơmơi tŭ mă tơlơi rơ̆ ơn, tŭ mă hmâo tơlơi pran jua hiam, pran jua tơpă, pran jua thâo khăp, pran jua tŏng ten, pran jua gir run, pran jua rơmač, pran jua ngă hiam, pran jua luă gŭ, pran jua djơ̆ hơnơ̆ng. Ơ Yêsu ơi, rơkâo Ih pha brơi tơpăn bruă, tơpăn boh yơh hiam Ih kơ kâo rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi pơdah brơi kơnuih tơlơi hơdip gơmơi arăng ƀuh thâo krăn. Amăng gơmơi anŭn hmâo yơh hiam. Amăng gơmơi anŭn hmâo Yêsu. Arăng či đaŏ kơ Ih yua mơ̆ng tơlơi hơdip gơmơi. Samơ̆ tơdah ƀu hmâo yơh hiam Ih ôh, gơmơi hơdip tui gơmơi kiăng, ngă tui gơmơi kiăng, arăng ƀuh Ih ôh. Gơmơi phaih tơlơi pơhiam Ih amăng bruă gơmơi ngă, tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi. Ơ Yêsu, rơkâo tơlơi mơyang Ih trŭn rai bŏ blai pran jua gơmơi, rơbưh ƀing gơmơi bĕ. Hlơi ƀu tŏng ten, brơi tŏng ten, hlơi pô alah, brơi ñu ƀu alah tah. Hlơi pô ƀu khăp Ih, brơi ñu khăp, hlơi pô ñu ka khăp ayŏng adơi, brơi ñu thâo khăp. Hlơi ƀu thâo pap, brơi ñu thâo pap. Yơh hiam Ih ngă bruă mơ̆ng tơ̆ng hrơi anai. Bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang mơta tơber čal pơlong. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt hơdră jơnum mơguah anai, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn truh pơ ră anai. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai, pô wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta pha brơi ƀing ta boh pơhiăp Ơi Adai. Kiăng kơ boh hiăp anŭn yơh ñu dŏ kơđŏm amăng lăm pran jua tơlơi hơdip ƀing ta, laih anŭn djru ƀing ta rơbat tui hăng jơlan tơlơi đaŏ. Laih anŭn bơni kơ tơpul ayŏng adơi pĕ gong brŏ, črang rup, rĭ hiăp ñi, wơ̆t kơ abih bang khul tơpul hmâo tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai mơguah anai. Laih anŭn bơni kơ abih bang phung sang Ơi Adai, čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai truh pơ ƀing tha hmâo tơlơi mơyun hiam. Mông anai ƀing ta iâu laĭ ding kơna, laih anŭn giŏng anŭn ta adoh hrŏm Haleluya, laih anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ, ưč tơlơi mơyun, laih anŭn hmư̆ tơlơi pơtă. Mông anai ƀing ta gŭ dơ̆ng abih bang. Ta iâu laĭ ding kơna. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, bŏ blai tơlơi mơyang, git gai wai lăng pran jua ƀing đaŏ Ih, ngă tui tơlơi kiăng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.